Halo kawan-kawan, selamat pagi. Kembali lagi bersama saya Buyung Perantau. Oke, hari itu saya ingin mengungsikan cerita. Hari itu saya ingin memberi makan anakan burung yang saya ambil waktu ya. Nah, itu dia udah besar, hidupnya udah sehat, tumbuhnya besar bagus. Beri makan anakan burung. Kita lihat kalau anakan kucing yang baru lahir waktu ya di subuh hari Jumat. Itu hari Senin ke hari Selasa gitu. Nah, yuk kita lihat anakannya. Pas anakan kucing, nah baru kita ngasih makan anakan burung. Ya, comel-comel. Oh, ini selalu dijagain dong. Kenapa teh? Dilindungi di rumah. Iya. Ada 5 ekor. Sehat-sehat. Satu tuh cantik sekali. Oke, kita lanjut lagi ngasih makan anakan burung.
Setenya nanti di lain hari kita bawa kita sambung aja. Salam dari saya, Rantau. Bye.